Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Ini anak kenapa masih pada tidur ya? Belum makan. Sa, Tania, hey. Ini duit apa? Apa sih? Ya Allah, kok banyak duitnya nih anak? Duit dari mana nih bocah? J, duit beneran, Pan. Ini juga dimegang duit. Hei. Aduh, lu duit dari mana ini? Banyak amat lu, pada. Heh, Tania bangun. Bangun dulu dah, gua kagak demen dah kalau caranya begini dah. Lu dari mana ini duit pada banyak banget lu punya duit? Kenapa sih, Mak? Ini duit lu dari mana ini? Pada dapat duit lu. Abang. Hai, abang yang bisa ceritain sama Mak, abang dari mana ini duit sampai banyak kayak begini lu? Dari mana? Kan duit kita ya, De ya. Dari kakak cantik sama ibu guru. Iya. Ini benar, abang, adek, ini duit dari ibu guru sama kakak cantik. Iya, Mak. Terus, tadi abang minta nggak sama adek, sama ibu guru sama kakak cantiknya? Enggak, Mak. Mereka cuma kasih kan? Iya. Bener ya? Iya. Pokoknya kalau lu pada bohong sama emak, emak setrap berdua. Bohong nggak? Enggak. Enggak, Mak. Orang kakak cantik sama bu guru nanyain Bang Firan ya. Iya. Kita dibagi duit. Iya. Udah, kalau gitu duitnya ditabung. Sini Mas simpan. Nih Mak, pegang Mak. Ntar kita ke pasar malam ya. Iyalah, disimpan. Ini pada dapat berapa? Tahu. Ya jangan udah. Dibeliin daster ya Mak. Iya. Lu apal aja kalau malu suka belanja daster. Ini duitnya kita simpen ya, buat lu beli baju lebaran di pasar malam. Oh, besok ke pasar malam. Besok kamu pakai baju baru. Besok kalau ada kakak cantik sama ibu guru, lu bilangin emak. Ntar emak bikinin jarum ginang, lu kasih ya. Iya. Ya, lu anterin ya. Iya. Nggak boleh begitu lagi, minta-minta. Lu minta-minta kan? Enggak mau, awas dibagi. Ya. Minta-minta lu. Tapi ntar mah bagi ya. Iya, Mak. Jangan dibeliin daster. Emak buat beli daster juga. Kan kalau dari abang Piran lu kan duitnya kesian abang lu, duitnya habis ntar. Udah Mak nih, pakai duit dari sini nih. Nih lu mah ntar secara gocap-gocap aja tuh. Iya, ya kan? Banyak. Anak kecil mah nggak boleh megang duit banyak-banyak. Ntar lu kalau megang duit banyak-banyak juga ntar lu cacingan. Cuci tangan lu. Nih makan dulu nih, mas suapin nih. Ayo, bentar. Udah kenyang, Mak. Nggak mau, Mak. Makan, makan dulu. Lu kudu makan. Nggak mau, Mak. Ngantuk, Mak. Makan dulu. Ada gigi, Mak. Ih, ada makan dulu ya. Nggak boleh gitu, makan. Ih, makan dulu. Adek, jangan ngupil mulu, jangan ngupil lu. Bila lagi makan juga. Gagal, Mak. Tadi sebelum tidur udah pada cuci tangan sama cuci kaki kan? Udah. Nih, makan lagi nih, cepetan. Ntar gosok gigi ya. Abis ini turun lagi gosok gigi. Iya. Udah ya, Mak. Abang telurnya lagi. Ih, kenyang, Mak. Ntar habis makan, cuci tangan ya anak-anak, Mak. Yang pinter, yang boto. Iya. Nih, lagi sayang, lagi. Ngantuk. Tadi dulu abang habisin dulu nih nasinya. Udah ya, Mak. Abang ikut ya, Mak ya. Nggak boleh. Abang, naik, Bang. Itu ada motor. Jebak, Mak. Nggak usah, buka pakai kacamata. Ih, Buat adek. Ih, lucu banget ade lucu. Nggak boleh gitu. Nah, Abang cilik. Abang nggak dibeliin, Mak. Kacamata ini mah buat kupak. Buat abang ini aja. Abang nggak usah kupak-kupak. Udah kamu ini aja buat elok. Iya, buat elok ade. Iya. Buat elok. Saya Bang Wira. Ayo dong. Apa bang? 25. Kan ya bang? Iya, Rumpi. Bagus tau. Rumpi. Ada pulang ya kalau. Nah ini, buat elok. Bagus tahu, Mak. Udah yuk. Ayo jangan. Iya. Udah pindah yuk. Ini yang kentut ngikutin mulu nih. Sono juga. Mau beli. Mau beli apaan? Emang bawa duit? Bawa tuh di bawah. Itu duit emak gua banyak. Ini lagi nih. Emang punya sama lu. Nggak bawa duit lo, ya nggak bawa duit. Bentar, bentar. Ini mas, buat ini kan kecil. Buat anak kecil ini mah buat siapa? Buat hello, Mak. Pipis dia. Iya, ada masa buat hello. Iya, Bang Wira. Iya, abang mau itu, Mak. Mau yang mana? Itu yang ada kembang-kembangnya, Mak. Abang yang ini cowok. Mama yang ini. Enggak. Nih, buat siapa sih? Buat hello. Kamu mau ada hello. Mana ada mak hello dikasih legging mak. Cari lah, ada lu mau? Yang mana ada maunya yang mana? Ada Yang lima tadi ya lupa. Oh, iya. Yang mana? Yang ini. Ini kegedean, yang ini aja nih. Tuh, Tuh yang itu kali. yang mana? Ya bunga bunga kali bang. Ini aja ya, Neng ya. Iya. Ibu ini satu, Bu. Harganya berapa, Bu, yang ini, Bu? 25. Oh. Cepetan bayar. Ya berapa mbak? Berapa? Satunya 25. Baru kurang. Goceng ya. Ini. Bayar. Abang nggak dibeliin. Abang yang ini. Bentar, buat cewek. Kita mau lebaran, Mak. Ya, ntar abang dibeliin, sabar. Nih kalau jalan-jalan begini nih mak nih. Yang itu, Nak. Udah, itu aja satu. Itu aja, no. Mahal. Itu aja, itu aja. Lima, Mak. Boleh, Itu satu aja. aja. Yang mana motifnya? Ini lagi, motif aja. Yang ini nih. Bohong mbak, mbak. Weh. Emang kalau pasar jangan bawa anak, anak ribet begini, mending anak kecil dibawa-bawa. Tadi lu pakai Yang ini. Yang ini ya? Iya. Yang warna pink. Aku ambilin ya. Yang lama kasihan. Ya, ambilin ya. Yang mana? Yang pink. Yang mana? Yang pink, yang pink. Yang pink. Ya, Bang yang ini Bang nih. Oke. Dulu ya. Iya bu. Mau nggak Bang jangan dibungkus dong. Ya, bawa aja pensilnya. Dibungkus dulu deh. Iya, karena dia punya hello tuh. Ibunya. Ini nggak boleh. Makasih ya. Makasih ya bu, maafin saya bu ya. Ya udah makasih bu. Mari bu. Ibu lali, Bang. Iya maaf, kata bang Iya maaf. Mana? Ini ya. Ada yang ini, Pak, tuh. 10.000. Ada yang mau yang mana? Ini. Abang. Abang yang ini, Mak, warna pink. Abang bayar. Berapa bang? Dengan bareng. Bang ya, ayo, ayo. Bayar, Mak. Pelan-pelan dong. Hati-hati kita motor. Udah, ini apaan sih? Au, kue. Mira, bayar. Ya ma, berapa? Ma, abang mah tuh, Ma. Tuh, abang mau yang ini, Ma. Buat anaknya Elo, Ma. Udah. Masa masak-masakan sih ma? Ada ini kan buat anak wadon. Ambilan aja. Bayar, Mira. Iya. Eh, Ma, ada yang mulu Abang bayar. Enggak. Bayar. Berapa? 35 nih Udah, bu. nggak usah jelasin. Sana pegang aja. Ayo. Bentar ma, kembalian ma, kembaliannya ma. Nggak usah diplastikin ya, Mbak ya. Makasih. Nama itu kan anak jurus. Bukan, ini namanya hamster. Nama beli. Hati-hati deh. Makasih ya Bang ya. Nggak usah udah, Mak. Abang mau naik kuda. Udah abang di depan, abang di depan. Nggak mau. Ya. Abang-abang ikan, abang. Mana saya sini ya Bunda. Naik kuda depan kuda. Iya, ngapain di sini? Lu pulang. Ngapain emang lu? Pakai nanya-nanya gua ngapain di sini? Kisik. Pasat ikut. Dari tadi ngikutin gue. Siapa yang ngikutin lu sih? Nih gua juga mau pulang. Nih ngikutin dulu nih. Gengsi, ya. Mau duduk capek. Mobil. Capek. Dari tadi ngikutin dulu. Anak gua bener-bener loh. Kalau pasakin bawa anak lu ribet. Sama pindah ke pasangin petasan ya. Gua pasangin petasan. Ayo. Ayo pindah lah. Pindah nggak? Pindah nggak? Ini mah duduk mah. Aduh. Nakal. Lama mah, iya, abang kan capek. Tapi misalkan. Ma nyanyi ma. Nyanyi. Nih ma, masa ditubruk? Ntar sama polisi pada nangkep. Bukan namanya kopi tubruk. Ma ada bang kopi tubruk. Ada tuh. Dengar ayo. Saya siapa? Yang pada tanda dingin. Panas dingin adek. Kira-kira. Susu tuh sekarang. Iya, susu. Iya. Kan ini ya. Iya, aku mau sama kayak emak. Empok, apa empok? Nih ngikutin mulu. Kaki-kaki gua. Bang punya duit. Gua mau duit banyak, banyak. Oke, dah, ya sama ya. Bang jangan layanin bang. Tong, mesin kopi atau enggak? Jangan bang, jangan utang. Kopi yang biasa yang hitam aja. Gua mau kopi yang ada kencurnya, ada nggak? Kopi yang ada kencurnya. Beras kencur mah. Rumah tua, rumah kena ada kencurnya. Lagian ngikut-ngikutin kamu tadi. Udah itu samain aja bertiga ya. Iya, udah kopi hitam aja. Sama iya. Jangan dengerin anak itu tuh membutak deh. Udah samain aja emang ya. Ini ngapain sih ngikutin dulu orang mau duduk. Ini dia nih kebiasaan. Aku mau duduk situ. Saya tadi ngikutin mulu. Ntar ngikutin mulu. Besok kalau pada bangun-bangun besok Nggak usah diajak lah, nggak usah diajak. Ma, masa nggak dibeliin baju? Baju-baju lah. Udah pulang aja mah, pulang mah. Maaf ya, Mo ya, maaf ya. Malu, malu dong, orang pada ngeliatin. Ih, lemes nih.